the Thai Silk Fashion Show for the 14th celebration of silk. "การจัดงานครั้งนี้ยังเป็นเวทีสำคัญในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะในพิธีเปิดงานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 14 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาภิมลลักษณ์พระบรมราชินีสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเปรู Embassy of Peru, Organizing Committee, Ambassador, Her Excellency Cecilia Galarreta, Second Secretary, Ms. Jazmina Clemente, Third Secretary, Mr. Martín Abarca. I am Millicent Cruz Paredes. I am the Ambassador of the Republic of the Philippines. I would like to express and extend my heartfelt congratulations to Her Majesty Queen Sutida on the occasion of her 47th birth anniversary.